Икылабаауа апомидорқәа иҩу ашьапқәа. Абри ауп иаанхаз ҳтәылаҿы зегьы реиҳау Пицундатәи ауҭраҭых ааӡарҭа аҟынтә шықәс дуӡӡак аус здыруаз аҽаҩра аҟынтә. 176 нызқь шьаҭа апомидор ахьҭа азымычҳакәа иԥсит. Ноиабр мза инаркны ҳтәылаҿы ахьшәашәарақәа шааҟалаз ауҭраҭых аԥхасҭахара иалагеит. Уи зыхҟьазгьы ааӡарҭа аҩныҵҟа иахәҭаз аԥхара ахьыҟамыз ауп. Ҽынла аҳауа аԥхара 24 градус аҟынӡа аҭахызҭгьы, аусзуҩцәа ражәақәа рыла, 10 градуск еиҳаны арԥхара рылымшеит. Аҵиаа иаҵарҭәоз аӡгьы 12 градус рҟынӡа иԥхазар акәын, аха уигьы залмыршахеит. Иҳәатәуп ахыбра аҩныҵҟа аҳауа аԥхарра афымца лашара ишадҳәало. Аӡын аамҭазы уи амчхара анмаҷха, апомидор адацқәеи амахәҭақәеи аамҭакала аԥхасҭахара иалагеит. Иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа рҽазыршәеит абылтәы ала ахыбра аҩныҵҟа иахәҭоу аԥхара аҟаҵара, аха уи азы сааҭк аҩныҵҟа 500 литра инареиҳаны абылтәы аҭахын. Уи аҩыза алшарақәа ыҟамызт. Аԥсны аҳәынҭқарреи аусҭкылаҩцәеи еицырзеиԥшу Пицунда иҟоу ауҭраҭых ааӡарҭа 5 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл аҵанакуеит. Иара аусура хацнаркит ҵыԥх уажәааны. Араҟа ирааӡон еиуеиԥшым апомидор жәлақәа, иахьатәи аамҭа иақәшәо атехнологиақәа рыла. Ауҭраҭых ирласны еизҳарцаз, аҽаҩра беиахарц, ааӡарҭа аҩныҵҟа иахәҭоу аҳауа аԥхара ыҟазароуп. Усҟан шьапык аҟны 60 кьыла инарзынаԥшуа апомидор ҿалар алшоит. Ҳәарада, иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа русура анхацдыркуаз ирдыруан ахьшәашәара аҵиаа ишазеицәоу. Аха аҳәынҭқарра анапхгара ҳақәдыргәыӷит афымца лашара амчхаразы ауадаҩра шыҟамло ҳәа азгәеиҭеит ааӡарҭа агроном хада Озгьур Челик. Аферма аӡын ахашәала бзиа аиуран ианыҟаз аамҭазы аҽаҩра зегьы ԥхасҭахеит, иҳәеит иара. 780 тонна апомидор кажьтәхеит, иара уи адагьы аҽаҩра аҟамзаара иахҟьаны абжаҩык араҟа аус зуаз русура анрыжьыр акәхеит. Ауҭраҭых ааӡарҭа анапхгара ас еиԥш арыцҳара еиҭақәымшәарц азы Ҭырқәтәылантәи иаахәаны иааргеит афымца лашара амчхара еиҳазтәуа еиуеиԥшым амаругақәа, атрансформаторқәа. Иаарласны урҭ шьақәыргылахоит ҿыц аусура напаркразы. Иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа иахьазы ҿыц аиҭаҳатә ааӡаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Идырмазеихьеит абамба, ҿыц ашьашәақәа кнарҳахьеит. Ҩымз рышьҭахь ауп ҩаԥхьа аҽаҩра аҭаргалартә еиԥш алшара анроуа. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.